Buen día tengan todos. El día de hoy vinimos a una playa aquí a las afueras de Mazatlán. Allá anda el compa Eddie y el compa Paul. Ya andan tirando el anzuelo. Esperemos nos den buenas capturas el día de hoy. Qué chulada de lugares como se ve. Solamente que pues hay mucho oleaje. Esperemos se nos calme ahorita poquito y a darle duro. Porque no trajimos para comer, así que venimos con el afán de sacar algo. Mínimo para irnos comidos para la casa. Ánimo, raza. Espero les guste el video. Si les gusta, compartan, suscríbanse y denle like para traerles más contenido. Gracias. Vámonos, recio. Y era hora que se dejara ver el primero. Ojo de perra. Oh, ojo de perra. Ah, ojo de perra. Tampoco es torito. Ay, Ni pedo. Qué emocionada, la emocionada, no, bueno. Andas con todo. Modo recio. Cuidado, cuidado. Un ratón, vato. Muy bueno. La comida. Ya salió la comida. Por lo menos. Ahí vamos. Bueno, vamos a calar, tirar con un camaroncito.
La goma me la dejó toda mordida. Digo que vamos a cambiar de goma. Como ya no quisieron el camarón, vamos a calarle ahora con esta cucharilla. Espero que se alcance a ver bien. Si no se escucha mucho es porque está corriendo mucho aire. Vamos a ver si esta nos funciona y agarramos algo bueno. Ahí viene la Amazona.
después de habernos aventado una buena pesca de toros y unas cuantas especies que sí nos pudimos comer, pues a darle, ¿no? Ya tenemos listo aquí el banquete. Hay que darle, que el hambre ya está pegando